Petko. Tamo je Dimitar. Mora tamo, jel? Tamo se mora kad ode, ja ne znam gdje što. Tamo je smo dali pacijent. Jesu? Mora, jel? Eno ga. Dobro, svi su tu, jel? To krajnije, to krajnije. Kad si leđima, povratnika si licem, prođiš, slobodno ga propučiš, ruka, uđi unutra, šuti, centriraj, sve je dozvoljeno. Pola godine da to dođe. Samo sredinu popuni. 7. Petre, Petre! Petre! Nemanja! Bravo, Pavle, bravo, Pavle, bravo, Pavle, igramo, slobodno, dobro, paka, sači, peci. Tako igramo fudbal, bravo. Ide lopta. Dobra lopta, bravo Raj. Nemanja, ti si na 2 štopera. Petre, nemoj da izlaziš ako nema neko iz veze da ti stane na tvoje mjesto. Ajmo Paka, slobodno si igra, ajde. Evo ga, to je dobro. Sad, Nemanja! Evo je. Ne. Out. Veso, ajmo si. Ajmo da se dešava. Ajmo, svaka lopta važna, može, ajmo. Dobro, samo komuniciramo. Samo tu sasi previše. Još napravi. Daj, bač. Idi sam. Ajmo, Nemanja. Moguće ovo je 2,5 metra čovjek ima, jebe ti fudbal. Pavle, sine, siguran pas, oslobodi se, molim te, aj molim ti igra, aj slobodno igra. Ja, bote, život, Ja nemoj ti da provjeravaš.
Kako smo obilježili da ide od tu svi Reći se! Ide lopta, ide lopta, ide lopta! Ide lopta! Ide! Ide lopta, bre! Raj, postavi ih odmah na sredinu, nijedan ne smije da je sam! Mijate! Prva lopta! Široko, široko, Raj, druga strana! Mirno igramo fudbal, mirno, kroz pas! Kroz pas! Bravo, gurni! Još, bre! Još! Tako! Ajmo, Ulja! Igramo! Bravo, ide lopta! Tu, da se ne okrene! Ide mirno! Raj, pa ne preskačite igru. Igrajte. Pušti, igraj tamo igru. Čuješ, Raj? Skači, imaš jedno rješenje desno, imaš rješenje u sredinu, ti tražiš treće rješenje u dubinu. Ne može ta lopta, ako već tražiš dubinu, neka ta duga lopta ide. Hajde. I komuniciraj, čim se završi napad naš, čim protivnik otvara napad, odmah moraš da postaviš svakog igrača našeg na igrača protivničkog u sredinu. Tu, Miće, tu! Izađi! Još! Boja, da se ne krene, ajmo, sve okej, ajmo nas, ajmo krene. Bliž igrate, nek već ima. Tako, Raj, još, ide lop. Još veš! Evo je. Gasi! Široko, igramo kroz pas. Široko, jedna, druga strana. Pas, taka. Bravo, Pavle. Pogodi, bravo. Ajmo sam. Bravo, Raj. Ajmo. Ujo! Brže, bre! Pizda ti mat, bitan go jedna! Uja! To znaš gol, jedan! Ti, bemli ti suce tvoje! Tebe udari! To pis, bre! Dva put je stao! Sa druge! Niko nije stao bez kopije. Lovo.
Sve okej, bravo momci, samo se okreni, ne nazad. Blizu igrača. Blizu igrača. Ajmo, Nemanja. Ajmo, Nemanja, evo je. Naša. To je dobro. Evo je. Bez ruku. Ajmo, daj. Evo je. Evo je. Da se ne ajde. Evo priča. Ne lupaj, Guja, ne lupaj kroz pas, imaš Petra samoga, kroz pas, momci. Može li vodu uzme ovako? A su ga? Može li? Može ako nije namjerno. Da je digne i uzme u ruku. Kako? Uzme ovako i uzme u ruku. Ako nije namjerno. Ne može, mora biti namjerno. Ovo sam siga. Jeste, može li to, ima li to? Može. Ako ovaj nije namjerno. Aj samo, još. Pavle, sine, nemoj da pada, staj samo koncentracija, molim te, sigurno igraj. Blizu igrača, sine tu, ajde. Raji, korekcija, Raji. Raji, dođi sine, Raji, dođi, pusti to. Ajde! Bravo! Bravo! Bravo, Ali! Aj, molim. Može, Raji, samo ponekad mi fokus. Budimo iza. Bravo, moci. Idemo dalje, bravo. Bravo, ajmo dalje, moci. Komunikacija, linija. Napadi, bre, Petre! Napadi! Izađi naprijed! Evo je! Evo, stavlja igrača, evo je! Tako je, bravo, tu još! Sad ti, Petre! Evo ga, evo lopta! Bravo! Još! Bravo! Zagradi! Petre, Nemanja, slušaj me, nemoj štoper dati loptu iznosi, to je tvoj igrač. Petre, ne izlazi mi na štopere. Gdje, no što ćeš? Uzite onda tamo. Kupite tamo. Tako je, Nemanja. Bravo, ajmo Bulja! Još! Pomogim! Evo je! Bulja, nazad! Ajmo Bulja! Tako je, bilo! Prve! Tako je! Bravo! Idi! Uđi unutra! Bravo! Ajmo dalje! Druga! Bravo! Sve je dobro, bravo! Bravo Bulja! Vidi Bulja, samo kad nema se sad skače, okreni se puta, treba da se... Oni igraju s 3. Pas! 1-1, Bulja! 1-1, ajmo! Bravo!
Bravo, Ulja, bravo! Nemanja, moraš na penal da budeš, Nemanja. Kreći se! Nemamo koga, morate ga razložiti. Ajde, Raji, može li sin? Bravo! Ajmo sad, Vuja! Igramo, Vuja! Bravo, Raji, bravo, Raji. Široko, bravo! Prve, gurni! Bravo! Ajmo, gurni! Tako je, bravo, naprijed! Ete! Postavi, Raji, postavi! Postavi! Bravo! Evo Ulja, vai! Vešo, brže rešenje, Vešo! Ajmo! Ulja, nazad! Vešo, napadi, Vešo! Evo ga! Tako je, čista lopta, idi sad! Ne! Vešo, sine, brže misli, brže rešenje! Ej, stop! Jedan na loptu, ima igrača, brzo se rasporedi! Ko je na loptu? Ostali i po igrača. Nemanja, ajde! Nemanja, čuješ ime? Nemanja, napadi igrača! Ajde dalje! Igramo, nema potrebe, igramo. Tako, gdje smo? Tako je, cijeli stav. Vika. Još. Evo je, još. Bravo, naša. Bravo, Vika, bolja kontrola. Sine, kad se lazi i gleda, idu sad. Ajmo dalje. Buja, budi tamo iza, kako je preglavada, možda utrčiš, ali već kad lopta ide, moraš da napadaš. Sam si. Dobro, sve okej, sve priđi na saradnju opet. Priđi, Pavle. Evo ti Mare tu, niđe ga nema, a? Niđe ga nema. Bravo. Dobar faul, izvini, pruži ruku. Mare, ajmo sinu. Buja, zamijenit će se s Mare.
Ne sad, reći ti kad. Miha bre! Miha! Miha! Blizu igrača bre! Još bliže! Evo ga Petraj! Sad, prva, bravo! Još, evo je! Tako je, bravo! Čekaj, ajde! Ajmo, Veso, ajmo! Vuja! Iza, samo korekcija, ajmo, Vuja! Još! Sad mir! Bravo! Halo, znao si nisi pitango jedna. Igrača, priča je. Blizu igrača, Nemanja. Surati. Ajde, izbijte loptu, moći, sada. Ajde. Ajde. Molim vas, vode da, vraćam se, vode da popijem. Ajde i okolo. Blizu igrača, ko je tu ispred golmana, Dobar skok! Brže! Bravo, Surati. Mirno. Vuja, zamirite se tu i ovaj sad. Nik. Kare, dođi ovamo na lijevo. Bravo, Pavle! Ajmo, Nemanja, izađi! Još! Evo je! Lopta! Ne lupaj, bre! Golman, Bešo, ne lupaj! Zati. Bešo, primi loptu sada, to lupa. Nema, niko drugi tebi masko. Ajde. Vrati mi deđo, Matija! Ajde, izađi. Dobro, sve okej. Bravo Nemanja, bravo Mare. Sava, ulaziš 3-4 puta u nepotrebno dribling, neki dubiš loptu, ne može naprijed, nazad. Bio je Pavle zatvoren, pa nam je bilo Ništa, nemaš rješenje, traži onda prostor dubinu. Kad imaš rješenje igram, pas, slobodno igraš, ne otkrivaju ti se. Mjesti, prebaci tamo na Nemanju, neka skoči ili Vuji i ovome malome u prostor i to je to. Ajde, dođi sekund.
slobodno, pas, široko, široko, široko! Široko, jadan kad imaš loptu, ajmo bulja! Ajmo! Stegni još! Bravo, ne lupaj mi loptu! Tako, igramo, bravo! Petre, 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 tvoja sine! Petre! Moraš se ponudiš tu! Mogu li izbiti? Možeš ti odmah? Hajde! Ajmo, pelute. Bijate! Biće, Miko, bijedi, oti ga moja, bijedi to! Široko! Raji! Me osjećaje. Ne povridiš slobodno. Samo stani tu u poziciju, da nas ne proživio kod toj strane. Dok se ne zavriješ i stegneš broj i se ne nosi 10 minuta, samo što se Ajmo, ne ostavljaj mi sredinu! Ne ostavljaj mi sredinu! Do kraja! Do kraja! Sama! Nije, pa nije ti, spali ste mi sine obojica. Ajmo! Bravo, Patka, bravo, mogu izmjena. Ovaj što izaš, nije broj, Marek. 11. Mika, ne napuštaj sredinu, sin, ne izlazi. Uđi unutra. Ne. Ispred, brže. Zađi, ajmo Nemanja. Dobro. Još Nemanja. Tako je. Eto je. Tu čekaj. Pomjeraj, ne umaraj se. Ajmo sad Nemanja. Ajmo, tako. Evo ga sad, ajmo. Mika, isprati Mika! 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 Ajde! Bravo! Sliši ti mene, ja da pas ti govorim, ja da ne bi. Tako, pas, eto ga igramo, aj bravo, gurni u prostor sad. Još. Ajmo, jedan. Tako, Vešo, bravo. Još, izađi. Hop! Eto je!
Mirno. Bravo, Mariće. Još je. Ajde, dobro. Ajmo igrača, Pale, sve okej, igrača, po igrača, svi. Andrija, od njega. Na svoje mjesto, ajde. Igrača, na prste. Nađi. Proši sudija. Mirno. Bravo. Evo te, može li sin? Ne mora, imamo igrača, samo ne uzeti ga. Ari, ne padaš ovo, nemoj da mu daješ zubi dok pali, dok mu zavaš. Drugu tamo ga. Samo igraj. Bravo Vešo, tačan pas, sine, samo. Bravo, zagradi mi loptu, bravo Gurni, bravo! Jače bre, Petre bre, jače bre! Ide lopta. Pas, druga strana. Petre, evo ga. Bravo. Do kraja. Petre, idi na loptu, Petre, hajmo dalje. Po igrača. Kreći se blizu igrača. Bravo Pavle. Daj još malo. Petre, nemoj da mi stojiš, alo, čuješ me? Mirno. Despote, zagrij se bolje. Tu,
tu! Opa! Nazad, bre! Stali smo! Tako, sine, bravo! Pavle, jedan igrača tu! Dobro, Paul! Iza lopte, ajde. Jovane, peci, preko! Slobodno! Ajmo Sava, zagradimo je! Preko, Jovane, futbol, ajde, zaći! Mirno! Skok, Nemanja! Bravo! Još, Nemanja, još! Da se ne okrene, Pavle! Uz liniju! A nema telefona. Zagradi ga, Pavle! Je li ovo moguće? Pavle! Zagradi ga, Pavle, hajde! Evo, on diže nogi, kako je on diže, čovječe, može da ne stavi na 2-0 da se vidi. Igrača! Jedan! Bravo, idi Vuja! Kroz pas! Pavle, momčina tolika, diži, zagradi ga, samo me slušaj što ti govori. Ajmo dalje. Dajemo mu prekid bez veze, paka naša lopta. Ja te zove, a nije mi rekao Bez priče! Matija! Ne ispada! Samo stani! Bravo Mika, bravo! Previše, po igrača odmah. Pomjeraj! Evo nas sad! Ajmo, do kraja! Evo, do kraja, evo, Idi, Vuja! Još! Bravo! Brzo igrača! Čule! Bravo, Paška, još! Vrati se nazad samo. Vuja! Igraj! Ajmo, Vuja! Istri do kraja! To je dobro! Blizu, bre!
Pazi, Matija. Ostani umjesto Rajija dolje. Jovane, Bešo! Daleko stojiš od igrača, sine. Bravo, Raji. Ti si fenomen. Kubu! Tu! Nazad, Petre! Mirno pozadnje. Široko, mirno igraj. Bravo! Tačna pas sad. Juka! Akara nije, sine, nemoj to. Ilaš ga tačno, rekao sam ti, tačno, daj pas. Aj nazad. Ne traži ti ta rešenja, sine. Matke. Petre, dođi vamo skuti. Lupaj, sad. Petre, vuče se cijelo drugo, Petre. Pusti se vuja ovdje. Gde si kaš? Idi. Sad. Mori, Jovane. Da ne bi kultura, treba dvojica, najde ti stavlja, Mino što je uradili ti onaj sopranac sam zadelo, i onda je svako mi shvati. Ja radim... Vječni javu, čovječi. Ja sam platio. Široko! Krivi! Perut, despote, dođi vam! Ovo je nemoguće, vala, ovo u život vidio nisam svoj. I on pogaje, trafira i... Dobro, pa je, ajde. Pavle, što je, jedan ne bio? Ovo je stvarno, ovo život vidio svoj nisam. Što rade, vi meni što te Daj mi, Sava, na štopera ću odigrati. Nagradi je, te Može desno gledati. Umjesto ovoga Pavle. 5 minuta. I onda ti veli čisti i... Stice, možeš vidjeti. Ajde. Evo reži, evo. Što znači. Evo si stao. Izmjena. To radiš, čovječe, ja ti govorim. Tačan pa, gdje ulaziš u dribling, zadnji igrač. Gospode, Bože, li ovo mogu. Ajde, skoči, ajde. Druga, Jopka! Izmjena! Joka! Ustud! Nemanja! Pavle, dođi vam, Pavle. Samo reći što... Nemoj Vuješović trener. Čuješ, ti meni imaš sam igrača pas, igraj pas, sad si napravio grešku, ođi, ja ti govorim, tačan pas, ne ulazi u dribling, ti zadnji igrač ulaziš u dribling. Što si golovati, mi kiksaš? Hajde, Pavle, idem.
Svaku utakmicu jedemo. Svaku Božju utakmicu. Sava, samo gledaj liniju sa Rajijem, blizu igrača s loptom i kad imaš loptu taca pas, sve okej. Odradit ćeš ti to, nema problema, nikakvi. Krivi, opušti se sine, kad imamo loptu široko igraj kroz pas, kad oni imaju loptu samo na igrača blizu, okej? Slobodno igraj. Petre, moramo sine, ušao si 10 metara protrčana nisi. Vujošević, ako ne uđe 11 imaćeš ozbiljne problema s nama iskuća. Kako je ovo težak posao postava vas trenira? Boro Mazepani, kako te ko burne, hitno dođe. Futbalac se igra. Petre! Trži se bre! Ajmo do kraja. Onda se zaleti neko. Do kraja. Tako! Tako je, još, ajde, evo ti! Opa! Evo Petre! Evo je! Prekini je bre! Despote! Čistu loptu imaš, sine! Ajde! Života nema u njih, jebote, da ponese, da razgrnu, ništa to. Jebote, živote, jebote. Pomjeraj! Pomjeraj! Ajmo Uja, može li sine? Blizu igrača! Dođi ovdje. Vidiš koliko ti je daleko, pogledaj ovo. Pogledaj koliko si daleko. Ti daleko si sine. Tvoj igrač. Ajmo dalje, ajde vrati se vam, nema sve okej, ajde. Komunikacija bre, mirno! Mirno! Mijate, komunika, dalje, sve okej, dalje. Blizu igrač, ajmo dalje. Jovane, bez faula, Jovane! Bez faula, Jovane! Iza zgrade nema ulicu, stane su magazini bili za namještaj, kad dođe ministar, onda je čini že turizma, Jovane! znaš kako namještaj svi? Ajmo doktore, žena te pretuče. Evo sad će. Vidio, Peci! Dođi! ovo je fest, Gospod Janko. Tako, Andri. ovo je festa intervencija. A mimo petak su nisu tamo da se... Pojačajte dnevnicu da nas paske. I slušaj, završili posjedenje i mali dan da kase van skupštine tjera novu skrinju. I kad smo završili, efektivno radi 2 plus sata. Efektivno. Nema igrač, manje tu. Si naučio urke? Čašćava. Jeste naučili urke kasnije? Evo ga, evo, do kraja. Tako.
sad, široko, tako je, bravo, igramo, u prostor, Vuja u prostor! Bravo, Sava! Faul, sudac, faul, ajmo nas. Vuja, prostor, Jada, što se vraćaš u prostor, on ima loptu, napadaj prostor, Jada, ne bi prstu. Ajmo do kraja, vraći nazad. Tako je, guri se u prostor. Tako je, sad napadi. Puštaj. Ajde. Evo Jovan! Jebeni mater da se ne nad... Bulja, možeš da igraš? Ajde, ne možeš. Što je ovo, majko sveta, čo? Pohlađuje gore pa onda prijeđe. Gospodin Radovića. Je prešao poštak, radi. Još mi! Još nazad. Ajmo, izađi naprijed. Izađi bre, Beso! Perute! Ređi kako si trom, jebem joj mater! Maču! Ko vam je? Jedni ne bili druga strana, 3-1 stoji. Još! Despote! Ovo je druga lopta, sine, koju možda prekineš! Dobro radi. Tamo i Tomo, znaš i Toma? Vuja, može li? Ajde, jedan ne bi otišli igraj. Živ. Opet man tu je, Nazad, ispred lopte jedan, ostali na poziciji. Korekcija, Vešo! A u Gazi je despote što je... Niki se nije golio 20 metara. Koliko je daleko matica. Vuja, zamiri se sa despotom. A da je čisto onaj ne Evo te, što trenom ja igra? Pošto ne znaš ili igra? Ja se ti igra ništa se uspio doma igra. Ona je do onoga za Logana, Nama se pomiri. Se gubi svaki trag. Guri! Sad, evo je, brzo! Na loptu! Tako, Sava, bravo, Sava! Sve okej! Brzo, okreni se, Vešo! Po igrača, Petre! Bravo, Sava! Tako je, Raji, bravo, uzmi loptu, bravo, Raji! Bravo, Raji, bravo, momci!
Jedan napravi ostrvo i napravi... Izbijte tu loptu, ej! Slobodno igrajte. Ivi, sad si ušao, sine, slobodno igraj, ajmo duel, igru. Kažeš ti imam ti, brat? Marko da pođeš ovdje, ja da idem. Kad ovdje? Naša! Dalje. Dalje, poigrajte, dalje. Bez faula. A nemoj to da radiš, brate moj. Nije sigurno. Sve okej. Poigrajte, ej. Nazad, bre! Mir, ej! Petre! Tamo na 5! Po igrača svi, ej! Blizu igrača, verujte! Drugu pažnju. Ali je ljeti dobro za Jestite se. Ajmo, još 20 minuta, sine, izdrži. Evo je Vuja, ajmo zgazi. Ajmo Vuja. Jedan. Dobro, ajmo dalje, sve bez priče, Petre. Idemo dalje. Miha, kasniš, jebem li ti sunce, glupo ti, jebem sunce, više tvoje. I ja ću ti vidjeti Mika! Kad izađu presing, izađi i ti! Ajmo Vuja! Ajmo Vuja! Ajmo! A sad nije Evo je! bilo. Offside! Bravo sudija! Despote! Trke više, sine! Sad si ušao, sine! Radi, tepi! Bravo, radi! Mika, kad oni izađu, ostave svog igrača, ti uzmeš njihov. Hajde! Mijete, evo ti ga tamo. Eto svi koji tako rekli tu, evo ti. Tako vešu. Dobro, sve okej, bravo. Samo mirno. Uz liniju, jebe
you out! Magarce, jedan bezobrazni! 3 auta, Magare! Smirite se, djede, što li je? Smirite se. Na kluba, nije gol. Sava, uđi tu unutra sad, Sava! Pa! Ajmo ove! Ratko i Delić, dođi! Ajmo još nastavi. Nije se svoje sile. Ja poslije 2 dana. Igrajte slobodno. Slobodno, djeca. Igrajte slobodno, je. Daj mi getinu. Sava, imate loptu široko, daj da igramo, Sava. Svaku utakmicu dajemo po 2-3 gola sebi, djeto što vam je. Ajde, daj mi getu, druži. Ajmo, Sava, ajmo, sine, dajemo gol, ajde dobijemo utakmicu. Ajde. Dađi. Još. Ne spava. Dalje. Ajmo, se pravi. Igramo. Paul! Ajmo, Dada! Bravo, Blažo! Bravo, Peci! Zadnji vezi, Ratko, ti si. Igrajte, dođi Blažo! Pojavi se, Blažo! Izađi, još ovo. Što je, sine, svaku mi loptu izgubi, ja da iznaprijed. Jedan, lijete. Tepi! Mirnije, Valšar! Tepi, mirnije! Vaću! Vaću! Nemoj daj! Može izmjena. Kaša! Petre! Čekaj, Ratko, sine, ovamo izađi. Samo sam 2 tanjira. Na ujutru. Ajmo, Petre. Veru tu daj, to, halo. Stranu ovdje, Sidik! Sad sam išao. Nema. Samo onako po 5 resama, samo ovako. Idi za mene, čekaj, nije ušlo, što ste Idi, gađi preko mene. Dada, priđi mu. Dada, priđi mu. Pravi je out!
Ajmo, Rajik, Sava, hajde damo go, brate, hajde, sve okej, ajmo dalje. Tako, Delke, bravo. Još. Dobro, ajde. Evo je. Bez faula. Naša, ajmo dalje. Ajmo, Benso, ajmo, Luna. Samo se okreni, dobro, sve okej. Jedan bre! Ajmo! Bravo, Ratko, vratite, vratite nekog! Idi skoči! Ne, ostani tu! Jako ne mi onda skače! Tu! Ajmo! Uđi! Ovi da ti odvaraju tako. Ja dam pare, da Ja sam Magare, što se stavlja dio tako za tebe. Kako? Evo Blaža preko. Veš, ajmo sine, ajmo! Evo je! Pas. Jedan! Do kraja, Ratko, još sine, još, Ratko! Bravo, Delki, zadnji sad, ajmo! Uja, ajmo! Unutrašnjom, sine! Unutrašnjom, bre, igrajte, tako! Dajmo, Desna noga. Faul je. ili onaj spadne. Podesi ga. Peci, traži, peci. Mulja, isto. Do kraja. Ne nazad, Sava, naprijed, dajmo naprijed s njom! Naprijed s njom! Ajmo, pregazi sine! Kuku, majku, napraviš sprint danas, jedan ne bio! Ajmo mi! Jedan bre! Je tu, druga, Ratko! Bravo sine, još, Ratko! Tako, ajmo skok! Faul sudija! Prva! Tako, još! Sve ok, ajmo dalje! Ajmo, oće damo gol, Delke, sad si ušao, Ratko, bravo sin, ajmo dalje samo, ajde! Tu, ajmo Muja! Evo je! Despotović, idi! Daj bre! Despote, trci sinja, ti da loptu, jedan! Prostoro desni! Ne može izgubiti. To nisam ja. Prva! Bravo, Sava! Sam si, Delke!
Aj, šuti bolje. Jovane! Važno! Da je rogu nije uplaćen. Vrati na zadnjega veznog, a ti peci. A ti je ispred. Važno, možeš li? Kažu, kako ti ulaziš u sredinu? Momci izlazle, tepi, na mjestu si izlazli. Rade. Moramo ovoga. Kažu! Široko, mirno! Sam si, Ratko! Pas, play! Tako je! Ratko, bre! Ratko, što je jadan ne bio, što je prim, igrajte kroz pas, fudbal, jadni ne bili. Što je to, jadna vam majka, ti vi da driblate u svoju polovinu. Gospodo, 5 minuta nadoknada. Petre, ajmo! Ulica, da stane! Doktore. Sjedi malo. Neki mi znaš po 10 eura na dnevno. Dupla je, dupla. Ne zovete, na kapu, nema Daj. Da. Imamo izmjenu! Ti Balša, pomjeri tepi! Desna noga Balša! Bravo! Izmjene! Dada! Peci! Ajmo dadi i peci! Lagano, lagano! Polako! Baćo, može kažu da udariš, nešto mu je tamo desno. Ajmo, Vačka. Ajmo, dada. Pušti me, sjedam. Ajmo, Petra. Vidi na sene! Zađi malo, pomjeri! Dok
kraja na ženi. Jovane, Blažu, ne ispadamo. Bravo Matija, do kraja na ženi. Do kraja. Neka se, ja mi izađemo malo, baču, Jovani, Blažu, Jovani, ne ispada. Jovani, Jovani, centralno. E to, Jovani. Brže, brže. Kupi Blažu. Za u liniju, čuješ ih! Ajde! Unutra i! Penali, penali. Desna noga tepi. Jovane, ajmo skok, ajmo skok. A vi ste na tri radili. Neće priča da skače jedno drugom i Maću, odigraj kažu, neka je gore. Neki zmije kažu. Ajmo kažu. Dolje, Vuja! Leđa, leđa, leđa! Bravo! Jedan djelski rešenje. Pored to, pored to! Unutra, unutra! Tako je, Alex! Joj!